Першая чарга работ па пашырэнні і добраўпарадкаванні вуліцы Першамайскай, пачатак рэканструкцыі якой быў пакладзены яшчэ ў 2014 годзе падчас падрыхтоўкі да абласных дажынак, ужо пачалася. Будаўнічыя работы на ўчастку працягласцю ў 650 метраў аўтадарогі ідуць ад вуліцы Суворава да вуліцы Лугавой. Другая чарга, чыгуначны пераезд вуліцы Юная, яшчэ наперадзе. Значит, генподрядчиком здесь выступает акционерное общество «Пинсовхозстрой» на субподряде «Стройтрест номер 2». Финансирование объекта осуществляется за счет республиканского дорожного сбора. По этому объекту нам распределено 16 миллиардов рублей. Агульная працягласць усёй рэканструяванай чатырохпалоснай магістралі складзе 1300 метраў. Будуць перакладзены інжынерныя сеткі, водазабеспячэнне, каналізацыі, пешаходы атрымаюць тратуарныя дарожкі. З'явяцца новыя элементы аздаблення горада. І ўсё ж адзін з самых важных станоўчых аргументаў на карысць рэканструкцыі — магчымасць значна разгрузіць чыгуначны пераезд, праблема якога набіла аскоміну у жыхароў і гасцей горада над Пінай. Трудности. Постоянно переезд перекрыт. Узкие эти полосы. Ну, хотелось бы, конечно, четырехполоску. Вот. Ну и ровнее, чтобы ложили как бы ровный асфальт. Вообще хорошо, что будет разгружено. Потому что там переезд возле Первомайского и Рокоссовского. Тут будет тогда лучше. Ну, я как водитель хочу сказать, что это уже как бы нужно было такое сделать, потому что как бы большой поток машин, и нужно ехать как бы, потому что мало было площади разъехаться. Вот, и качество дорожного покрытия как бы хотелось, чтобы оно было получше. Будаўнікі запэўніваюць, яны зробяць усё магчымае, каб скараціць гэты тэрмін рэканструкцыі. Мы собираемся намного сократить нормативные сроки строительства и уложиться за 4,5-5 месяцев по строительству этого объекта. Хотя нормативные сроки намного больше. Марыя Кобіс, Юрый Печур, Аляксандр Дзяшэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».